Nplas Thoj Nram Paj Ntxawg Xyooj lub neej. Nplas Thoj yug rau lub hnub tim 15 lub 6 hli xyoo 1940 nyob rau lub zos Poom Hem Lav, xeev Vias Cas, teb chaws Los Tsuas. Nws tau tag sim neej nyob rau hauv nroog Sacramento, xeev California, hnub tim 13 lub 4 hli xyoo 2020. Nws muaj hnub nyoog 80 xyoo rau lub sij hawm tam sim no. Nplas Thoj txiv yog Paj Yob Thoj. Paj Yob Thoj muaj peb tug quas puj, yog Mim Thawj, Maiv Kwm hab Seej Xyooj. Nplas nam yog tug nam ntseeb kws yog Maiv Kwm, nws muaj plaub tug viv ncaus, cov npe yog Maim, Laus, Lwv hab Plab. Muaj plaub tug nus yog Ntxoov Kuam, Tsaav Ntsuag, Zoov Tsheej hab Qhua. Nplas Thoj hab nws tus txij nkawm Paj Ntxawg Xyooj ob tug lug sib sau ua lub neej xyoo 1964 nyob rau lub zos Nab Xeem, xeev Xeev Khuam, teb chaws Los Tsuas. Ob tug muaj tsib tug me nyuam, muaj ob tug tub yog Vwj hab Foom, peb tug ntxhais yog Nub, Maiv Yeej hab Moog. Hmoov tsis muaj, ob tug tub hab tus ntxhais hlub tau tag sim neej thaum puab tseem yau nyob ntuj qub qab lawm. Nplas muaj ob txiv ntxhais vauv, xws li Maiv Yeej hab vauv Nplaj Saub Thoj, Mos hab vauv Zaam Puam Vaaj. Cov xeeb ntxwv tag nrho yog muaj cuaj leeg. Vim rau qhov ruv rog zais lossis The Secret War of Laos xyoo 1961 txwm rau 75 tau ua rau cov pej xeem Hmoob Nplog yeej nyob tsis tsheej rau ib thaj chaw twg. Yog li xyoo 1971 Nplas Thoj hab nws tsev neeg tau tsiv teb tsaws chaw los yog tsiv Nyab Laj mus nyob rau Phu Vais, Naj Luam mus rau Naj Vej. Txug rau 1974 suav dlawg mam txhad li tau tsiv rov qaab lug nyob rau lub zog Nab Xeem Dloo. Xyoo 1975 thaum lub 5 ntuj, kws lub teb chaws Los Tsuas tau poob rua tog koom sam, es Moob tug thawj coj Thaj Nis Phu Vaaj Pov tau ya tawm teb chaws, Nplas hab Paaj Ntxawg tsev neeg nrug rua tsoom kwv tij npaaj tsiv teb tsaws chaw hab tsiv moog rua Thaib teb. Tab sis tuaj txug rua laav 24 ces muaj kev sib tau sib tua nyob rua Hem Thawj, ces tsis tsim dlhau, txhad li tau tsiv rov qaab moog nkaum rua tej toj roob hauv peg, xws li mus nyob rua Naj Kha Mab, lug moog rua le Nab Xeem, los yog Taj Siv Lav, moog nkaum toj roob hauv peg, noj qos ncoom qos muas thij, qos taaj nqeeb kws lug cawm txuj sa. Dhau li ntawd, tub tsis yog li ntawd xwb, tsoom fwv Nyab Laj tseem muab nyoj hoom tua cov chemical tuaj rau lub caij nyoog tej pej xeem fuab fwm kws nyob toj roob hauv peg. Yog li ntawd, suav dlawg yeej tau raug chemical los yog yellow rain. Coob tug es Nplas hab cov me nyuam yog cov kws tau raug cov chemical nuav, ua rau ib tug tub txhad li tau tag sim neej rau lub sij hawm ntawd. Nplas tus kheej los yeej muaj mob heev, mob nyaav rau lub caij nyoog ntawd. Hab muab saib keeb kwm lug vim yog tej chemical nuav txhad ua rua nws muaj mob txug rau naj nub nwg nuav. Yog li txug rua 1978, tsev neeg uv tsis taug txuj kev txom nyem muaj mob muaj nkeeg, tshaib plab tshaib nqhes, txhad li xaav tas cas moog luas Nyab Laj seb puas cawm tau txuj sa. Nplas hab tsev neeg txhad li koom nrug rua tsoom kwv tij 800 moog luas Nyab Laj nyob rua Phav Nus, es moog rua Looj Ceeb. Moog txug lub teb chaws, lub xeev Looj Ceeb los yog lub zog Looj Ceeb ntawd, zaub mov noj lawm muaj tsis txaus, puab txhad li txav txim sab tas puab tawm lub zog ntawd moog rua Pam Taub kws ze rua Xeem Thoom moog ua laj ua teb. Moog nyob tau li plaub lub xyoos ces ho tsiv moog rua Huam Toob kws zoo ze rua saab Phoo Xab Vam le kws peb lub xyoos. Ces ho tsiv qhov ntawd ntxiv moog le lub Npab Thab le moog nyob tau ib xyoos hab. Dhau qhov ntawd moog tseem tsiv moog rua Naj Pooj, yog lub zog kws kawg kws ib lub xyoos. Yog li xyoo 1987 thaum lub 3 hlis ntuj hnub tim 1, Nplas hab Paaj Ntxawg txhad li txav txim sab nrug rua tsoom kwv tij tsiv lug rua Thaib teb. Puas txhais le lus txug rua lub yeej thoj nam kawg nrho thaum lub peb hlis ntuj hnub tim 10 xyoo 1987. Lug nyob rua lub zog Vib Nais los yog lub yeej thoj nam Vib Nais, tab sis ua tsis tau ntaub ntawv le, txhais le txav txim sab has tas cas puab tsiv moog rua lub xoom Ntxhee Kham. Thaum puab moog txug lub xoom Ntxhee Kham lawm, puab txhais le moog ua tau ntaub ntawv nyob, puab moog nyob tau yuav muaj peb lub xyoo, ces txhais le txav txim sab tuaj rua lub teb chaws Amelikas, ces tuaj lug moog rua Phab Nas Nib Khoom, ces tawm Phab Nas Nib Khoom tuaj rua lub teb chaws Amelikas no xwb. Yog le thaum lub 5 hlis ntuj xyoo 1990, puab tsev neeg txhais le tuaj poob rua lub nroog Fresno, California, tuaj nrug cov kwv tij nyob tau ib ntus ntsaag, ces txav txim sab lug lawv tsoom kwv tij neej tsaa nyob rua lub nroog Stockton, xeev California. Tub lug nyob huv tau le 19 lub xyoo, ces xyoo 2009 lub 3 hlis, Nplas hab Paj Ntxawg ob tug tsev neeg txhais le txaav chaw lug rua lub nroog Sacramento, kws txug rua nub tas tau tam sim neej no, yog yuav muab suav lug tau muaj 11 lub xyoos lawm hab. Nplas Thoj yog ib tug nam tsev zoo, nquag hab nyaj paab kwv paab tij. Nplas yog ib tug tuab neeg ncauj lug zoo, maam maam xaav maam maam has. Nwg tsi has lug nchaav lossis has saab rua ib tug leej tug twg. Nwg yeej ntaus kev phooj kev ywg tau nrug txhua leej txhua tug. Nplas yog ib tug tuab neeg sab dlawb sab zoo, sab luj hab hlub suav dlawg sib npaug zog. Nyob rua ntuj qub qeeb txawm tas nwg muaj muaj mob los nwg yeej tsi xyeej nwg tig txiaj tig num. Tuaj txug teb chaws no los yeej ib yaam nkaus. Nplas tau lug moog qhuab qha has rua tej tub tej ki suav ua dlawg has tas, yug yuav tsum tau rau sab ntso ua laj ua teb. Thaum twg luag sau qoob sau loo, yug txhaj le muaj qoob muaj loo nrug luag sau. Yog yug tsi rau sab khwv, luag tau mov nplej tshab noj, thaum thawm naj thawm xyoo tsaam yug ho tau mov quam qhuav noj xwb. Nplas saib tiag txiaj num muaj nqis, nwg pib ua yaam twg nwg yeej rau sab ntso ua kuas tiag txiaj num av los. Vim tas nwg txhawj tsaam tshaib plab tshaib nqhe, tsi tau ib daim tshab nrug luag zoo laav. Yog le txuj kev Nplas Thoj lossis Nam Paj Ntxawg Xyooj tau ncaim suav dlawg moog zag no, yuav ua rua nwg tug quas yawg, ob txiv ntxhais vauv, tub ntxhais xeeb ntxwv hab tsoom kwv tij neej tsaa suav dlawg yuav ncu ntsoov nwg moog yaam tsi taag tsi kawg. Nplas Thoj lub neej muaj lug has xaus le no xwb, ua tsaug. Lub hnub dai ncu puag tim npoo ntuj, tas lub caij kuv yuav mus nrhiav kuv niam. Tawm tuaj mus nrhiav, mus nrhiav tag txhua txhia qhov, ntiaj teb ntsia to, kuv niam koj mus dua twg lawm.